Ugwate ugeni kairi mutegeri wa Mlima TV kiri mubango jwa nyongo ya siasa. Tucokere ki gichunji kia biri na kia mwicho na Ken Wakili uria ukumereria mata giti kia gicigo bunge kia North Imenti. Ririkana kwaraniria natwe namba ya WhatsApp iria unthiguru ya TV yaku, na kinya namba ya SMS iria ti marei 23373. Na mbitikiria wakili mbithwe nkithoma message iria ciatonya aja. Kwina kuwasalimia Ken na umwambie kura nampa bila kupoteza wakati, Enoch kutoka Ithoka. Ungi agatwira, "Hello Mlima, I am Robert Muriuki, kura za MP ni zako. Ile league ulileta haijawahi onekana huku tena. Please ilete ingine." Bekwirwa ubacokerie, ntiji kethira ugacokia league kairi kana njuru ja mwicho. League ngacokia kairi. Ikeja kairi league ira? I continuous, kuthira ndi, irari season, season iu ingi, tugwambiria January ka Feb. Okay. With higher stakes, that is in terms of prizes. Yeah. Okay. Na riu North Imenti needs a lawyer for proper representation if he is using his hard earned resources. Akipata CDF, Imenti North will automatically grow. Asante sana. Tugeta na mbere kuonge kuga, ningeomba Ken Wakili atusaidie na namba yake, nimfanyie campaign hapa, nafanya kazi Kithoka. Ukethira ukiubera uria mbomba kugwata maybe, uria mbomba gugukinyira, ukabereza uria muntu uria ukenda gukinyira, agukinyira. Tugeta na mbere kwina ungi kuga, "Salimia wakili sana. So articulate, we need such leaders." Martin Excellent kuma Ruire Rwarera. Asante sana. Wakili Muriuki, concentrate on municipality and Rahim will see vumbi. Then move along churches, my points. Dennis Muthomi from Thimbiri. Thank you. Okay. Tia tucokere kairi. Ungi aruga nwe, "Hello kiongozi, Mike here from Makutano. My question is on youth and marginalized communities. What do you have for them, please?" Aruga side cha marginalized, eh? Side yu bara bena thina yu. "Hello. Salimia North Imenti, mheshimiwa mtarajiwa, mwambie tuko sawa na yeye mpaka kwa debe. Na mwambie ile kazi atatufanyia ndio itamtetea pia 2027. I am Lee kutoka Kitembene." Asante sana. Ungi akuga, "Salimia wakili sana. We thank him for empowering the youth. Tasimama na yeye mpaka mwisho." Conte from Chogo. Asante. Mheshimiwa, antu babaingi bagutuma message aja. Angi aruga, "Good show na my friend Ken Wakili, keep up the good work." Asante sana. Angi akauga, "Hello," aruga, "Mbeu mbithi ni kurira iti na ngugi, akathithia atia kwenderea kubatethia ndeno?" Sawa? Ohe, mantu ja mbeu mbithi kubatethia, mantu ja jobs na all that, ukabacokeria venye utawasaidia. Ehe, tutete na ingi aruga, "I am Dennis Mwenda from Kambakia. Salimia Mwesha sana na umshow ground ishamkubali. His energy is unmatched." Mheshimiwa, no choki biri bika iki biri wathikira. Yes. Ancokie kiu kia mbere kia mbeu mbithi. Uni ura my policy ekwa, na inya ki manifesto ekwa kwi 2017 na inya thaa iji. Ndienda kwithirwa kwina population ya North Imenti ka constituency e self-sustainable. In the sense that no ukue kana briefly itawa self-employment, u create opportunities. For example, ja nthaka cietu cia boda boda, yes, itukwona kwina antu proponents bejite na bambiria saccos, which is a very good idea. So we need to fund those saccos. Na iu inya 2017 mbere inya sacco ciambiria kuthithua, ni ere among benchmarks ekwe mbere kuthithia sacco no ci empower financially. Kwina North Imenti bukumenya agriculturally twi very productive. Mbere, igita rietu twona agriculture ithithua ni antu bakuru aki. Lakini thaa iji, antu babethi ibo bakuthithia, na ino mbecha actually iri chiri. Uni ndi murimi as we speak, and I reap so much from my farming. Urenda kuga urimi no bukiri vijana muno? Muno, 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 muno. Kwou, anga nkaethirwa ndi na njira cia kana incentives cia ku empower vijana. For example, gukaejanwa mbecha, loan iti na interest, antu bakomba kurithia nguku, kwina kurithia makuyu, kwina kurithia ng'ombe. Ukabathithia gintu ja lobbying, guntu ja na gwetu gia Kikanyaki East. Yes. The land is fantastic na very fertile. Na antu barelayaga on Ngai aki. Lakini ukomba ku lobby as a parliamentarian, gukenjwa dam o ijiri, kana inya imwe for a start, imwe kana ijiri. Antu bakomba kurima. I'm sure igokiria antu betu mono. Na muntu uria amenya population iria nene ni antu babethi. tukomba kwithirwa antu babeethe bakiona ngugi egwita, na ti kurira necessarily ngugi ikwaandikwa. Na ngugi cia kwaandikwa tukairania, tutiumba gu create employment opportunities cia kwaandikwa inyingi. Employment opportunities iria uni nkwenda gu create ni antu guciandika bebongwa. Yes. Okay. Yeah. Nandi iu ni ukuga ikethirwa igitethia youth mono mono kwithirwa bagita na mbere. Exactly. Kina kiuria kia, ariuga, what is Wakili's take on the national politics? Bari kuregia siasa cia nthiguru yonthe. Siasa cia nthiguru yonthe, I am really enjoying the game. Ingu enjoy the game. Na ingu keep a tab, inguthingata. Mpari, ingucithingata mpari, but very attentively. Yes. Kwou kwina time. Kiri siasa ici nacio mwaka juria jwangi back in 2017. Yes. Iriko kwona cigweta mwanki nkuru? Ah, iji cio fire. Iji fireworks. Menya kwina two stalwarts, eh? Stalwarts bairi bo bauga farasi ni wawili. Na farasi bau, yes, bari au au. Okay. Na utiumba kumenya ni iriku kethwa ina neck finish mbere ya ingi. Ki the two horses. Sure, time will tell. All right. Yes. Mama Caleb kuma Kigure, Kinoru, ruga kina mama, tunasimama na Ken Wakili. Ntije kina mama ubabangire tata abo na wakili. Twara uga vijana nabo ndingi. Kina mama, arochia na mamami betu. Inkugite mberene, they are very organized. Naturally, women are very organized. And you find that bena ikundi already na bakuthithia activities. So what they need i mbecha, na mbecha perhaps mbuga uu itina interest. Kana wabachwira mbecha, for example, from donors, nthiguru cia ome, organization. You know that mbecha iu irio, lobbying itherwe itio, especially in the agriculture sector. Menya uni ngukwira ndi murimi. Kou inkumenya uria nkuuga. Yes. Na sector inyingi mono. Ukabachwira mbecha, na our sisters and our mothers bakoona mbecha iu batikuriwa interest iria ni kaa batikuriwa interest buru. Yes. Bagaita ngugi, na bombe guciandika, na baandike bangi. Okay, tugita na mbere kwina kiuria gikurua, bwana wakili. Arauria, uliza wakili, mbona yeye afanyagi mikutano ya hadharani? Iu cietawa siasa cia kieni. Uni ntithithagia siasa cia 2017, riria ndari greenhorn kana umweru. Yes. I siasa cia kieni. Iria wambaire gutonya kienini. No menya siasa cia kieni uria ikari. Ugu inya ukauma ara, ome ara kaa kienine gia kaaga. Ukathithia siasa cia kieni. Uthi muntu utieja, ba South Imenti, ba Buuri, batigania. Bakeja bejete kuthikira imbi ukunenkanira. Ti imbi ukuoffer in terms of ideas na ideologies. Kwou, siasa iria nkuringa uni, i siasa cia door to door, na siasa ciina ideologies. Yes. Ti cia kieni. Cia kieni, of course, ciithairwa irio here and there, na inya cio baambona. Wakili bukamwona siasene cia kieni bwega mono. Agatonya kienine. Agatonya kienine. Okay. Yes. Mheshimiwa, nontu inkona mathaa jetu ja kugia mono, ndenda gukwa kanya kaka mbere, waririe akari ba North Imenti mbere, nandi nkunenkera twaririe aba Meru na aba Kenya yonthe. Aririe mbere akari bonthe ba North Imenti, yes, uge bwaku. Antu betu ende ba North Imenti, ankubwira ibwega mono inya nontu bwonthikira na bwa gutega TV eje Mlima. Na mbwire, juu iju mwambirio jwa Ken Wakili ki mathithio jaria athithitie. Mpumbite kuthithia na muuko jwakwa aki maendeleo jamaingi, mpumbite kubutetera, for example, magamba jamaingi, miunda iu iruire rwarera, mpumbite kubwinjira barabara, imbwakirite ndaracha, inkuthomithia ana, ndina talent search. Kwou, uni mbikieni, ngwateni njara bumbikie na aria bunge. Mbikieni ki nchamba ingi. Menya nontu nkuuga uu, nchamba ingi, iria cie bunge ija ba Kimani Ichung'wa, twathomaa noe Alliance High School class kimwe. Irungu Kang'ata, twari University of Nairobi, twari SONU leaders. Na nukwona ngugi iria bagwita. Ngwateni njara mbikieni no, nani kenda mbumba ubutharira na aria mburetera. Menya na aria itherwa intharano na aria bunge. Into ibi bingi lakini ibia kutharana. Nontu ungi ukumba ubutharira i wakili. Okay. Asanti sana. Na Amiru nabo ibera ata bonthe kiri kaunti ii yetu? Amiru ndibera turingeni siasa cia thiri. na tutegereni gavana uria ukumba gututethia. Na uni nkwona gititi ka rujine. Kiri o ku, guti siri. Kiri o rujine. Biria bigeja ikumerua, inkwona tuu tungi itwa kumeria, tuthamaki, tuura, we biu bingi bikeja ikumeria, kiri o rujine. Okay. No kumenya ibo wategera miaka 5, His Excellency the Governor Kiraitu Murungi ombete gutethia Meru mono. Inya watega borehole iria asinkite, it is a record. In fact, in the whole republic, no uria antu batiumba gu appreciate. It's a record. Ithima bitenjwa kuu kairi na maendeleo jangi jamaingi. Yes. Okay, kwina kiuria kiraja mheshimiwa, na tutomba uthiri utigicoketie. Ariuria, walemavu umwapangia aje? Uria uu ni uria, tambire ritwa riawe. Yes. Walemavu ni antu borairia mono. Na kia, for example, tuge ki mbecha iu cia CDF, kwi percentage ibuiri kwithirwa at least gutumika kwenebwa antu baba batiuciumba. Our brothers and sisters, our mothers, our fathers, our grandfathers, kwi ni antu very hard working. Mbere ki kitengo kiu gia CDF, uni nkethwa ndi na mbecha, ngatenga ciumbe kubate. Number two, imbugire economy iria nkwenda North Imenti ni ikujitegemea. Nkomba kuba equip in terms of kuba enable financially na mbecha, at least mbecha itina interest. Nka lobby from home, nka lobby from international organization. Kwina ikundi bibingi mono bia oome, kenda bomba kwa empowered, kenda bomba kwona kagina, kigina kia gwita nakio ngugi. Okay. Yes. Asante sana. Timothy kuma Kirendeni, asante. Aruga, "Ken, don't fear. Please join politics, 'cause you have all the qualification." Atukurekeria na kuria mantu jari mbi ma majani. Aruga ari majani, utike tukwona, itu ukorirwo kumuria imbi agatuthithiria mwanya, turi wa bwega. Na mwisho anasema bado iba kwenda kumenya uria baga bomba u contact ta Ken Wakili. Yes. Turekeria au. Ambire contact yakwa 0721513423. Na kana ofisi yakwa, it's open to everyone. Itherwe i nyomba iria ya arimi kana Makiumeru Central Cooperative Union Building, ngoroba ya 3, room 308 to 310, itawa Mbogo and Muriuki Advocate. Mbogo i partner wakwa, i Kirimi, the famous Kirimi Mbogo, inya i mwanasiasa. Yeah. Yes, so au nio mbombona, kana wandingira, wangwatithania na thimu iu, ndomba kuboa. Mantu ja majani, teka ndi vast na mantu ja majani mono. Lakini in terms of legislation, yes, menya mantu, majani na cash crop cionthe inya iria, ndi murimi wa iria, biria bituraga i sheria, i legislation. For example, gukaa kethwa i kimera, kaa kethwa ni iria, gukaa gukethwa kwina sheria ikuuga kimera ki gikendua nthi mbecha iji. Kana inya kethwa i broker, broker agura akona mbecha iguru ya iji na iji. So, i mantu ja legislation kuthithia sheria. Sheria irio me itearairwe icio ci regulataa mantu jonthe. Kwou basically, iki itumi nkubwira, burienda muntu legislator uria ukomba kubuthithiria sheria. Kwou through legislation, nka ensure murimi atiumia. Alright. Asante sana nontu bwa mathaa, bwana wakili, kwamba itikira tuthiriria au. Ni bwega. Na nkwira ibwega sana ikwithe kinyongo ya siasa. Na to wish you all the best. Thank you, sir. Kagita kau. Na mutegeri wa nyongo ya siasa, au niwe tukukinyira mwicho jwa nyongo yetu ya siasa. Indi ririkana, nyuma ya ndagika 15 kuma thaa ii ngachokera na nteto cia Mlima Utuku. Nkwendere utuku bubwega, mbita Dennis Mutuma.